Sa CCTV footage na ini sa Barangay Barasca na Aman Camarines Sur, alas 12 ni Nogtuka na kaaging Biyernes Enero 24, mahiling ang nagdadalaga na pula asin itom na motorsiklo. Sa inot na hiling, huhunaon na napaagi sa naman ini sa lugar. Alagad ang nasabing bihikulo, hinaabunan man sa napalangka nagmamaneho sa sarong 19 anyos na estudyante. Sigun kay Police Captain Bernie Ondisimo, ang hepe kan Kanaman Municipal Police Station, pigparada kan biktimang si Joshua Miravalles, residente kan Purok 7, Barangay Bigaas, Calabanga, ang pagsadiri kaining motorsiklo haranis sa iyang eskwelahan. Hali sa pagklase, mapauli na kuta si Miravalles alagad dai na kainin naabutan pa sa lugar ang sa iyang motorsiklo na tulos man kaining ipinaabot sa kaaramang kan otoridad. So continuous po ang follow-up investigation ta, itong tracker tip ta until now nasa Losin ta para mag-conduct pa din investigation kung sa dinara itong motorsiklo kinuha. May person of interest naman ang kapulisan asin pigahanap na ang kinamumugtakan kaini. Sigun sa hepe, dati nang may mga nareceive sindang reklamo kontra sa suspect. Ang pangapudan mi po, continuous kaming nakikiulay sa mga estudyante, particular po hindi sa may Barangay Baras, sa both na institution po na kanto pa nakiulay na ako sa Indo na ang mga estudyante, ang mga motor ninda dapat nasa loob kang campus. Bako nasa gilid kang tinampo kasi na-obstruct ninda ang tinampo. So magkukos kita ng accident dyan. Sharing man po sa mga barangays, i-implement na po itong pinapautob kang DILG na itong sa MC 2022-060, itong implementation kang CCTV. Just in case pagkaigo ng mga senaryo na araw kayo, madali lang po ang tracking staff. Mientras tanto, in kaso magsaangat in kaso ang biktima, pwede sir na maatubang sa kasong pagbalgara sa Republic Act 10883 o an anti-karnaping loan sospechado. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.